Duda. Longko kobo Dibrugarh arlíngda supak, Dibrugarh to lendung. Ngok supak. Appíngém ngok YouTube channel sopé harula koda kumríksudungku, sirok video sé aipé médírpénam video ko noluk aralopé boma bitaku, jehetu video sém skip mapé appíngé katoka. Mising sok aipé mojo molapné singer ejon ko nolu mélo konno keidin manor agot nolu, bík kidney duta dé aimala bemar do porilung émna nolu appíngé édém katopé, jehetu bí supak ngoluk aralokké kamabong émna bí ngolu tatpadung, émpila ngo siro video sém bonaidung, bí siro longé so sikang émna ko tatpadung, émpila ngo siro video sém bonaidung, émpila appíngé video sém skip mapé katoka. Nolu kapangé dupé sé, jehetu Jibon Jiri kai bí 3-4 mah dhori bíkké jehetu kidney duta dé aima bila, bí sémpé kédla dungai, aru bíkké lé kato, bíkké aum mangé kapé duji, odokké bíkké jehetu bemar do supak aikumala, jehetu bí hotate bí supak mane sipénam bikang appíngé émpila ngo siro video sém bonaito, jehetu ngok channel or joriyote appíngé doi sém kini supé lagidak émna ngok video sém bonaito. Appíngé video sém katil dutoka. Bíkké né ngomang kapé kaptak ditak sulduji katoka, jehetu aipé kosto kandung, jehetu sémpé hotate bíkké sinam sém tatpa sula ngolu siné kosto dung. Jiri kaiké atma dé jehetu siro hanti pabo lage émna ngo poropa lupa lagdung aru appíngé nolusin bík atma dém siro hanti pabo lage émna nolu appíngé kumni video aru né kolopé kumni video kam émna ngo poropa lupa lagdung. Omong lugelam ngo siro video sém mabodung.